Kiyólla musúlman ruza edde ruzar mazé musúlman kurma háibo, kurma háile moto mori zaibo Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Jaber Arkani TV torfóttu abar aiyí onar bái beci important hotá loiyóre aziya. Aziya egán hotá hoiyum de cúdu important hotá. Muúntu zibá niki mac aiyé, ruzar mac. E ruzar macor babote aziya onárar loi ekkán discussion gorí félai buli onárar hañsé aigiyói camera loi. Bái, beci take care gorí táa foribó Romzan mac salor mazé. Beci gótona ekkán solir tará. Yíanolla buli aziya aññí nohoiyúm muké hotá, onára ekkán voice funaiyúm, voice or maiddome onára bála gorí video uwá no tanniyóre furottu céc foijjonto sai buli acá gorí. Age voice an onára funo. Eso. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya Muslim of Arakan group lombor 1 mazé aññí hóbor yián Indiar hóbor ziyán sibi dóijji. E hóbor gán onára fura dece bidece onára share goró. Toi ze bái endilla niki YouTube bano ba Facebook solo ba Twitter solo ba, onára yián share gorón nan beca beci zoruri. Añára Rohingya musulmanolla buli no, sára biccót mazé zedún musulman ókkol asé, Bangladesh, añára Rohingya, Pakistan, toi ze zendilla musulmanor decor mazé, countryr mazé házur gula hoó de ín onára beggún sino, kurma ariya. Tóile ziín niki Saudi Arabor zobinor mazé házur buli hoibo, Turkir mazé házur buli hoibo, Bangladecor mazé kurma buli hoibo, Rohingya kurma buli hoó de eriya, iftari goribo de kurma loiyóre. Kiyá kurma hoó de íba uggúa bággitta sis, hás goríyore, iftari goríyore uggúa kurma galot di faille yían ekkán sóab buli hoó. Toi zak, zeddúr zaibo zouk, Indiar mazé ziín niki musulman mori zaibo golla goi, ruzar mazé iftari goríyore kurma háibo de, kurma háibo de íba háile ki laf óibo, ki guná óibo de, yían aññí onára buzái di. Zibá niki Indiar mazé toiyari gorér, Indiar mazé ehón, sekkén ehón hodún bicoré faní diyóre makí, ekkána gorí faní diyóre makíyore, dóro goríyore, házur gular bútore kurmar dana neelai loi félaiye. Kurmar dana loi féli baade bic mazé bic gola diyé de kurmar bútore onorá biri biba saiyóre, Rohingya musulman buli no, Bangladecor musulman dua onorá ruzar mazé bilkul onorá házur kurma hoó de íba galot no diba. Ruzar mazé buli no, onorá beci húciyar. Indiattún fodai gorér, Indiattún hás gorí bic bóri diba de kurmar mazé, yián supply goré de kiyólla musulman ruza edde ruzar mazé musulman kurma háibo, kurma háile moto mori zaibo Allah. Bangladecor mazé zedún musulman bái bondú ókkol asó, hás goríyore Rohingya bái ain zedún niki asó, Bacán Soror maa boin ain, Bangladecor refugee campor maa boin ain, ziíne dekór onorá fottíkor gór share gorí do biri biba. Indiar mazé kurmar mazóttu uggúa zibá niki dana táke, házur gular dóil zibá niki uggúa dana táke, dana uwá neelai loi félaiye, átor tallor mazé bicoré faní di kiní gorí mari dóro goríyore kurmar dana íba loi féli baade kurmar mazé hále bic kódin bóri diyé. Tóile hoto házar, hoto kuthi packet banai ejjó hon óibo? Buzí faijjó na? Tóile ruzar mazé musulman ókkole kurma háde zane de, Indiattún supply goríballa buliyóre, musulman mori zaiballa buliyóre, hás gorí kurmar bútore bic bóri. Bái bondú ól, dece bidece zedún musulman bái bondú ól asó, please, onoráttu maf sai, onorá kurma háiballa cesta no goríba. Yián Indiattú toiyari óiye. Yián Indiattú toiyari óiye de kurmar dana uwá loi féli baade bicoré ekkána gorí faní di makíyore, hás goríyore bic kódiba kurmar mazé gola diyore, sibiyore gola di dona dekór. Tóile itará ho házar, ho kuthi packet goijjé hon óibo? Musulman mori zaibar lagi. Te hotolla hoidde maa boin ain, onorá ruzar mazé beca beci húciyar táa foribó onoráttun, nojuwan bái ókkolottún, dece bidece, Bacán Soror maa boin ain, Rohingya maa boin ain, Bangladecor bái bondú ól, ar Rohingya zati ól, onoráttu beci húciyar táa foribó. Indiattú ziyán toiyari óiye kurmar mazé bic bóri di de onorá dekór. Tóile bic íba bóri di baade sibiyore ho házar ho kuthi itará packet goijjé hon óibo, kurmar packet iín diya. Te onorá ain beci húciyar táa foribó. Musulman mori zaiballa buliyóre gorédde Indiar Kiristan ókkole, Yohudi ókkole. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onorá biri biba saiyóre, onorá fottí zagar mazé onorá share goró. Ziín niki Urdu no buzíbo de bái endore, hás gorí Urdu no buzíbo de bái, abas yián loiyóre biri banai de onorá dece bidece onorá beggún share goró de ki Indiattún kurmar packet goríyore, kurmar mazé hále zibá dana asé, dana íba neelai féli baade kurmar bútore bic gola diyore supply gorér Indiattún, musulman mori zaiballa buliyóre. E hotálla hoóidde ruzar mazé onorá bilkúl honó gór duare kúrmar peket kodiba kinibálla entezar no goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Walaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Añár video gán eddúr, onorá acá gorí añár video gán saiyóre bála laiggé, voice gán fúniyóre onoráttu kessú ferecani aibó ar kessúttu ocánti lagibó. Ítolla bóli añáttu nizottú ocánti rakíyóre onorár hañsé añí voice gán loi aigí giyói. Acá gorí onorá zodi añár channel ot notún óile uggúa subscribe gorí rakíba. Ar areggúa báiye video gán faibólla bóli uggúa share mari di rakíba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.